Laiza ginra kata ndai bat laman Covid ana kap hkrum ai masha bai jep mu jat wa ai lam nga ai majaw, mung shawa ni Covid makawp ninghkap tara ni hpe matut hkan sa nga na lam, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti sadi jaw ai lam nga ai re. Covid ana bai jep mu ai lam nga wa ai majaw, February 11 ya shani kaw nna, ginra kata nga ai hpaji jawng ni hta jawng ma ni hpe swap jep ai lam galaw nga ai re. Ana jep mu ai jawng ma ni hpe san da ai shara hta si gawn lajang na matu mung, hkyen shajin da ai re hpe komiti salang ni kaw na chye lu ai. Ginjaw hpaji tap kaw nna gaw, ana jep mu ai jawng ma ni hpe Covid komiti kaw nna san da ai Covid ana si gawn lajang shara ni hta rai tim, laika sharin lu hkra ladat shaw galaw sa wa na re nga nna, Ginjaw hpaji tap amu madu sara kaba Naw Htoi tsun ai. Ya ten Laiza ginra kata Covid ana jep mu nna, si gawn lajang hkam la nga ai masha marai kru nga ai re. Covid ana matut jam ra ai lam n nga hkra, masha hpawng chyawm ai shara ni hta, hpaji jawng ni hta si gat ai lam, ana jep ai lam ni hpe matut galaw ding yang rai nga ai re. Laiza ginra kata shang wa ai Maisakpa checkpoint hta mung, lai wa sai shata ni hta Covid makawp si htu lamat lu ai ni hte, Covid ana si gawn lajang hkam la ngut ai DC lamat lu ai ni hpe si n jep ai sha hkawm sa ahkang jaw da ai rai tim, February 11 ya shani kaw nna hpang nhtawm, yawng si jep hkam la nna she hkawm sa ahkang bai jaw na lam masat da ai re hpe mung chye lu ai.